No tuaj saib nyuj sib nraus tom uas daim cuaj, neeg coob kawg thiab. Hnub no lawv rau 10 khub xwb. Khib nyiab mas ntau tiag tiag. Nag hmo lawv ua concert ib hmos thiab ces thaij no xwb tiag. Nyuj nraus haib kawg no na. Tus tam no yeej kiag na. Tuaj txog lig zog lawm tsis pom. Laib kiag lub qham na. Tau number ib kiag tau 2 lab kij thiab ib lub uas kub kiag no na. Nraus haib kawg. Zoo siab, zoo siab mog, ua tsaug ntau ntau rau phooj ywg Paj Yaj thiab phooj ywg Txooj Kaub na, txawm nrau li cas los qhov no yog kem kij las xwb na, nab ci nab cai, npaj siab na, tus yeej yuav tau los tos txais qham na, peb lub kas mab kas nqa qham los mus lawm na. Zoo siab mog, ua tsaug ntau ntau, txawm nrau li cas los qhov no yog kem kij las. Peb xob nyuj txhawb nqa lub paj tsiab peb caug 2024 xwb no cov phooj cov ywg na. Zoo siab ntau ntau na yog. Laib kiag lub qham 2 lab lawm. Nyiam zog xwb, pab qhab nab lawm mas. Zoo siab rau ua tsaug ntau ntau na cov phooj cov ywg. Koj pom tus liab hov. Nyob ze nyuj chim nyuj xa kaus tiab ya plawg ces. Zoo siab muaj los ua tsaug ntau ntau phooj ywg Paj Eej na, kav tsij yees dua cia, hnub no muaj yeej lawm zoo siab. Rau kiag. Tam nkawd tus ntawd mas nyuam qhuav loj kiag xyoo no xwb. Thau kiag kwv kub ntsuj lees saib soj. Cov phooj ywg, thaum ob tug nyuj tseem nrau tau ceeb toom qhia rau nej sawv daws thiab na yom. Cov niam cov txiv los pab dej siab dej ntsws los txhawb nqa peb lub paj tsiab peb caug los peb koom haum nyuj sib nraus xws li phooj ywg Ntxoov Yis Muas nyob lub zos Xim Phoo tseem los pab tau 2 xees kij ua dej siab txhawb rau peb lub tshav nyuj sib nraus thiab. Yog li ntawd zoo siab muaj lus ua tsaug ntau ntau rau koj na tij laug Ntxoov Yis na yom. Koj muaj dej siab tuaj pab rau peb lawm los kom koj rov qab mus vaj mus tsev, kom koj tuaj pab txhiab pab xeem los kom koj tau moos tau lab nrov saud xwb na. Khwv nyiaj khwv txiaj kom tau rau lub siab xav, kom tus nyuj los kom nyuj thiaj nrau, tus tub tus kiv los kom tau nrau lus ua nom ua tswv, tau nrau lus ua thawj ua hau na yom. Koj nyob ze zoov los kom zoo ntsuab, nyob ze dej los kom dej muaj ntses, kom txoj sia kom ntev li tus dej, lub zaj kom luag lub hauv toj na phooj ywg Ntxoov Yis na. Nrau tiag tiag na cov phooj cov ywg. Tom ib xyoo tsiab peb caug peb tej niam tej txiv me tub me nyuam sawv daws cia siab tuaj mus saib tej txiv nyuj sib nraus xwb los npaum li no los vaj. Nej puas hnov lom zem thiab? Kuv ces zoo kam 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 zoo nkaus zis txawj txev na. Hnov lom zem tiag tiag cov phooj cov ywg. Thaum Looj Caj tus khub nyuj no nrau dhau plaws, thov ceeb toom rau tus phooj ywg. Phooj ywg Riam Xyooj nyob lub zos Nab Xoom Xiam na yog. Koj mus lawm nram sab nram qab tshav, es nkawd cab ib tug nyuj los sab nrad lawm, npawg Fab Ntaj nkawd tus nyuj los nrad lawm, neb mus sib piv thiab pom sib phim, yog phim no ces muab coj los tso rau peb saib ne, phooj ywg. Nkaug plab os. Cov nyob sab nrad ne, nyuj tawm plaws tag nrho ne. Leej twg tus nyob nrad ces tawm los lawm. Cas ob tug no cia li sib phob no li. Tus no mas. Nkaug hnyav lawm. Tus ntawd mas tais cov caum heev tus ntawd. Nkaug hnyav. Kuv ntshai tsam tshab hauv, tshab hauv li, tshab hauv li. Muab lub kham rau tus no na, tus no raug hnyav na. Ua raug sab kawg yom. Tej ploj ntais. Qhov no nkos rau thiab. Tus dub ntawd ho los tus nrau no mas. Hnyav tas tas. Ua tus no xa tus tod pob tw tshab plaws.